Kenapa alergi bisa bikin anak ngorok pas tidur? Kebiasaan ngorok anak pada saat tidur ternyata bisa dipicu karena alergi loh, termasuk debu, polusi, atau bahkan bulu hewan yang bisa memicu reaksi alergi, sehingga saluran pernafasan anak jadi tersumbat. Kalau tenggorokan dan saluran nafasnya tersumbat, maka bisa menyebabkan ngorok. Tapi bunda nggak usah khawatir, sekarang bisa kok kasih madu Flybi untuk redakan ngorok. Madu Flybi ini memiliki kandungan yang namanya antibakteri dan sifat antiinflamasi yang membantu meredakan ngorok pada si kecil. Dengan 2 sendok madu Flybi setiap setelah makan, tenggorokan si kecil bisa lebih lega dan terbebas dari ngorok. Madu Flybi madu herbal yang sudah bersertifikat BPOM, jadi aman dikonsumsi setiap hari. Bisa untuk anak-anak sampai orang dewasa juga ya. Jangan sepelekan masalah ngorok, yuk redakan ngorok dengan madu Flybi.